Governu kontinua esforsu hodi esplora kampu Codix no kampu petrolíferu sira seluk hodi bele fó rendimentu ba Timor-Leste. Ministru Petróleu no Rekursu Minerais hateten, daudaun ne'e governu kontinua esforsu hodi esplora kampu Codix no kampu petrolíferu sira seluk iha tasi laran no mós rai-maran, nune'e bele sai fonte rendimentu ba ekonomia país. Governante ne'e hateten bainhira jornalista GMN konfirma kona-ba kampu petrolíferu Bayu Undan ne'ebé mak taka ona no daudaun ne'e la halo ona produsaun, maibé seidauk iha kampu petrolíferu seluk ne'ebé mak bele substitui Bayu Undan hodi garante nafatin sustentabilidade ekonomia Timor-Leste nian. Ministériu, governu halo esforsu nafatin atu bele intensifika ninia prosesu esplorasaun sira ne'ebé mak la'o hela iha rai-maran, iha tasi laran, hodi ikus mai bele hetan nafatin fonte de rendimentu husi petróleu rai-maran nian, mós iha tasi laran nian, ne'e ita ko'alia kona tinan 5, tinan 4, tinan 5 nian. Ne'e nunka bele iha tinan 2 imediatamente. Mas iha rai-maran nian, ami tenta hela para a ver ke iha tinan 2, tinan 3 oin mai ita bele tama iha produsaun balu-balu ona. Ne'e esforsu ida para atu bele diversifika ita bele dehan fonte de rendimentu husi petróleu nian. Nune'e mós Ministru Petróleu no Rekursu Minerais hateten, prosesu negosiasaun kampu Greater Sunrise kontinua la'o, maibé perfurasaun petrolíferu ne'ebé mak halo iha posu tolu iha munisípiu Covalima iha ona indikasaun deskobre petróleu no iha tinan ne'e sei fura tan posu rua. Ami iha serteza ba ida-ne'e tanba, primeiru, Greater Sunrise ne'e imi hatene ona ne'e hein de'it atu negosiasaun hotu ita bele dezenvolve, prodús. Ne'e, mas ne'e ita ko'alia kona-ba 2032 maka bele prodús primeiru barril ou ita-nia target ba ida-ne'ebá, depende negosiasaun agora. Agora, rezerva seluk-seluk ka rekursu seluk-seluk ne'e, imi hatene Bayu Undan sei iha ninia rekursu ka rezerva ne'e aserka de 1 TCF liu, mak iha ne'ebá hela ne'e ami prova tiha ona, haree husi estudus, própriu Santos rasik mós hatudu hela nia dadus mai ne'ebá, diferensa maka forma atu dezenvolve ne'e, Santos sei hanoin seluk ida, ami iha momentu, ami hanoin seluk ida, be ita sei ko'alia hela. Ne'e Bayu Undan iha, ne'e rekursu karik ami husu dehan iha, iha, sientifikamente, teknikamente iha. Codix mós iha, Codix nian ne'e iha tiha ona 1.1 TCF ida. Ita hanoin hela, agora Timor Gap ho Sunda Gas hakarak halo perfurasaun para atu haree se iha poténsia atu aumenta liután ka lae. Kelp Deep mós iha, ita iha prospek lubuk ida iha tasi laran, no mós iha rai-maran. Portantu, atu hatán perguntas iha ka lae, iha, maibé nia dezenvolvimentu ne'e sei presiza tempu balu, no mínimu 4 a 5 anos para ita bele hetan produsaun fila fali. Antes ne'e mós, governu asina akordu ho empreza internasionál Streamtech, husi nasaun Suísa, atu halo dezeñu ba kadoras Bayu Undan mai Timor-Leste. Nune'e ho esforsu governu atu halo kombinasaun entre kampu Bayu Undan no Codix hodi dada mai Timor-Leste, posivel tinan 4 to'o tinan 5. Antes ne'e, governu asina akordu ho empreza sul-koreana hodi transforma kampu Bayu Undan ba fatin kaptura no armazenamentu ba karbonu, maibé kona-ba kestaun ne'e governu sei halo análize molok implementa. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.